一條要40蚊壽司啦，唔該。哦，你食㗎？哦，你炒㗎？Buat obat batuk, namanya apa ya? Lungleyip. Nggak tahu lah, yang penting aku bilangnya kayak gitu nanti sama penjualnya. Dan yang mau cái lungleyip à? Cái gì tìm mãi à? 20蚊心嘅。20蚊心喎，我10蚊多咯。Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Kali ini aku mau pergi ke pasar, mau beli daun yang buat ramuan buat obat. Katanya buat obat batuk, tapi aku nggak tahu bentuknya kayak apa. Tapi dia bilang tadi namanya apa ya? Lungleyip. Nggak tahu lah. Yang penting aku bilangnya kayak gitu nanti sama penjualnya. Dan sekalian aku juga mau ngasih tahu teman-teman semua pasar yang di lantai 2, pasar yang tempat aku biasa belanja guys. Dan yuk kita lihat. Nah, ini aku sudah sampai ya guys di lantai 2 pasar Taipo Hui. Karena jualan ramuan-ramuan itu ada di lantai 2, di belakang tempat jualan sayur. Dan ini suasana di area persayuran guys dan buah. Dan aku mau cari tempat yang jualan ramuan itu, jalan lewat sini aja. Nah, ini ada toko bunga. Nah, ini toko bunganya cantik banget. Di toko bunga ini kita belok kiri lurus saja mentok itu tempat jualan ramuan. Dan ini suasana jualan sayur ya guys. Semuanya sayur di sebelah sini. Tuh. Dari sini kita lurus saja ya guys. Pentok, pokoknya paling mentok itu jualan ramu-ramuan, obat-obatan. Dan ini di sebelah sini ada jualan sayuran, tapi ini semuanya organik ya guys. Kalau mau cari yang organik, semua serba organik di sebelah sini nih. Ini semuanya organik, sayur organik semua. Dan ini nih kita sudah sampai di tempat jualan ramuan Cinanya. Semua ada di sini guys, ramuan-ramuan nggak tahu apa namanya. Yang penting aku disuruh beli di sini dan aku lihat ya. Ini tempatnya kayak gini jualannya. Tuh. Dan aku lihat dari ke belakang. Ini ada ini akar alang-alang guys tuh. Dan aku mau coba lihat-lihat ke belakang apa aja yang ada di sini tuh. Ini di daunan-daunan apa yang kita nggak tahu namanya apa. Terus ada lidah buaya juga. Terus aku pindah ke sini nih. Ini semuanya rumput. Tapi nggak tahu ini ada gunanya. Ini ramuan-ramuannya guys, banyak orang cari di sini. Kayu-kayu kering juga ada. Ini. Nah. Dan aku mau coba tanya yang jual di sini ada nggak daun itu. 姐姐有冇嗰啲龍脷葉啊？有啊。係邊啲係龍脷葉啊？我攞俾你。哦，我10蚊到啦，唔該。Nah, aku mau dikasih lihat bentuk daunnya kayak apa. Nah, aku kasih lihat nih bentuknya kayak gini guys, tuh seperti ini. Ini ya timah ya? 20蚊心嘅，20蚊心喎， 10 蚊ini tadi akar alang-alang yang tadi ya guys. Dan ini giginya atau penjualnya nimbangin aku beli 1 ons $10 ya guys, atau 20.000 kalau uang Indo. Nggak tahu dapat berapa ini 1 on. Habis ini aku bayar dulu guys. Aku beli $10 dapat sedikit sih. Ini mungkin 1 kali rebus. Dan ini di sebelah sini banyak sekali jamu-jamu atau ramuan-ramuan yang nggak tahu apa sih namanya tuh. Akar bayam juga ada. Terus ini penjualnya tanya aku mau direbus sama apa. Mai個喎。煲呢啲煲咩啊？有桶包喎。嚇？有桶包啊？你講咩啊？屋要喐啊！ 屋企有嘢係嘛？有，佢執咗噶啦，佢叫我買呢個啫。唔該晒。Nah, habis ini aku mau turun ke bawah mau beli daging babi ya guys. Tadi pedagangnya tanya direbus sama apa, aku jawab direbus sama daging buaya kering sama daging babi guys. Jadi aku mau turun beli daging babi dulu. Dan ini suasana pasar sayur.
Ini ada buah-buahan juga, sebelah sini buah-buahan. Nah, terus dari sini kita turun karena pasar dagingnya di bawah sama pasar ikannya itu di bawah ya guys. Nah, aku sudah sampai di bawah guys. Ini melewati pasar ikan jadi agak bau amis ya guys. Jadi sekarang aku menuju ke tempat penjual daging, tempat langgananku. Tuh, di situ langgananku ini selalu ramai, selalu ngantri. Dan ini aku kasih lihat, ini ada paruh babi yang lagi dicuci guys. Dan aku mau beli dagingnya. Saya theo you saya saman sao juga bukan? Oh, lesik ah. Oleh tahu gak? Ayo. Saya lah. Dan ini harganya $46 guys, sekitar 92.000. Dan habis ini aku mau keluar pasar, aku mau beli pasar di luar aja karena di luar itu lebih murah daripada yang di dalam pasar tadi yang di atas guys. Jadi di luar ini lebih murah. Biasa kalau kita kan pilihnya yang murah-murah tapi tetap kualitasnya bagus juga. Nah, ini tempat langgananku. Nah, ini aku mau beli tomat. Di sini kita tomatnya tinggal pilih. Tomatnya bagus-bagus banget, cantik-cantik banget. Nah, kita bayar, bawa ke kasirnya dan ditimbang dulu. Ini harganya $10 guys, sekitar 20 ribuan dong. Nah, sampai rumah aku kasih tahu ini bentuknya kayak gini ya guys daunnya. Dan habis ini aku cuci, habis cuci nanti direbus sama daging buaya kering sama daging babi. Thank you ya yang sudah ngikutin, jangan lupa like, comment, and share, dan satu lagi subscribe. Thank you ya guys, bye bye, see you.